kõigepealt see kõige tähtsam asi, selfie. Tehtud. Tere tulemast siia kaunisse Taagepera lossi juurde ja mul on hea meel näha hästi palju inimesi, kes tahaksid midagi teada, kuidas pulmi organiseerida. Ma vihkan päikest! Seda ekraani ei ole võimalik kasutada, aga vaadake sinna ja uske mind kõik seda materjali, mis teil on siin. Ma saadan teile ka meili peale. Enamasti ma räägin teile ainult seda, mida ma olen ise oma kogemusega tundnud. Ma räägin teile mitte mingisugust teooriat. Ma ei räägi teile seda, mis nagu võiks saada, et ma räägin, kuidas Eestis asjad on. Kui te tunnete, et te olete nagu samamoodi millegagi kokku puutud, te võite rahulikult nii-öelda rääkida, hüüda, karjuda, mida iganes teha ja küsida. Kui teil on küsimusi, alati käsi püsti ja küsige siin lisaks. Ma proovin teile anda täna sellise ülevaate sellest, kuidas Eesti pulmaturg toimib ja mida teie peate arvestama sellega, kui oma pulmi organiseerima hakkate. Miks mina? Ma olen pulmadega tegelenud nüüd viimaselt 15 aastat. Pulma.ee-ga tegelenud samuti 15 aastat ja oma 10 aastat tagasi sain ma aru, et Eesti pulmaturu puhul on võimalik ainult üks variant. Öelda ausalt tegijatele seda, mida ma arvan, sest muidu nad ei võta üldse ennast kokku. Enamus tegijaid, mitte kõik, aga väga paljud tegijad arvad noorbarides seda, et te olete selline hästi mõnus rahailmes. Kurb aga tõsi. Mitte paljud. Siin need, kes enamus nagu siit tegijatest on, enamus need ei ole sellised. Aga mõned üksikud näiteks on sellised, kes saadavad paar päeva enda sellist suurt sündmust meili ja ütlevad, et viitsi kohale tulla, kuna nende arvates on üks pulm tunduvalt tähtsam kui see, et tulla 180 noorpaari juurde. Et te peate seda alati arvestama. Ja ma lubasin, ma täna sellest natukene ka räägin. Kõik, mis ma räägin siin, ainult seotud minu kogemusega, mitte millestki muust. See, mis ma kõrvalt olen näinud. Aeg-ajalt on mulle mõned noorbaarid öelnud, ega nende pulm toimis tunduvalt paremini sõltunud sellest, mis mina oma koolitusel rääkisin. Täiesti nõus. Teil võib väga hästi minna pulmadega. Aga samal ajal minul on ka niimoodi, et mul võib 10 pulma väga hästi minna, aga üks läheb täiesti nässu. Mis iganes põhjusel. Mul on tõenäoliselt lihtsalt natukene suurem ja ma võin kogemustest rääkida, et mis võiks saada. Esimene asi. See on ka tegelikult kirjas selles samas raamatus, mis teil käesas on, kus on kõik need firmad kirjas, mis siin meil täna platsi peal on. See on teie pidu. Esimene lause. See tähendab seda, et selle peo puhul, uske mind, ei kujuta ette, kui paljud inimesed tahavad teile ette öelda, kuidas te peaksite pidu tegema. Mida nooremad te olete, seda rohkem tahavad teile vanemad ette öelda, kuidas see pidu võiks käia. Ma näen mõned hakkavad naerma siin päikselt. Kõikidele pruutidele hoiatuseks natukene. Uske mind, kui palju tahavad teile sõbrannad ette käia seda, kuidas täpselt see pidu peaks käima. See on vapustavalt palju. Te peate hästi kõvasti sellele vastu hakkama. Mitte selles mõttes, et sõbrannad ei tea, jumala eest ei tea. Aga võin teile ühe näite tuua. Kõik asjad, mis on seotud pulmades nende hilinemistega, ei ole seotud kunagi mitte noorpaariga, 99,9%, vaid see on seotud enamasti sellega, et pruudisõbrannad näiteks soengi meeldib. Ja selleks jäädakse näiteks 15 minutit hiljaks laulatusel. Nii et arvestage sellega, et see on teie pidu, te ei tohi mitte mingil tingimusel lubada teistel öelda seda, kuidas teie pidu peaks välja nägema. Pareto printsiip kehtib ka siin. See on hästi lihtne asi, et 20% tegevustest annab teile 80% tulemustest. Väga lihtne. Kui te otsite ideaalset varianti, kuidas pulma teha, siis te ei tohi endale eesmärgiks seada, et kõik asjad, mis te olete planeerinud, lähevad korda. Mingi osa võib nagu nässu. Te kindlasti peate mõtlema ka sellele, et kõik need asjad, mis te kirja endale panete, mis te tahate pulmadest teha, et võivad olla hästi lihtsad. See on see järgmine lause. Lihtne võrdub hea. Näiteks on hästi paljud noorpaarid, kui me räägime kirikust, näiteks kirikus olemast. Nad mõtlevad sellele, et paneme pruut neitsid täpselt vasakut jalga sammuga. Vaata, seda mõlemad hästi pikad, aga kahjuks harjutada ei jõua. Ja uski mind, kui see läheb nässu, ehk siis need pruut neitsid ei lähe nagu see vasakut jalga, enamasti me räägime rõhutada ühte asja, pruudid on hästi maha. Peegmeestel aeg-ajalt sügavalt kavakaks. Aga heas mõttes, mitte nagu pahas mõttes, kui tõesti, nemad ei mõtle selle asja peale. Nii et mõelge sellistele asjade peale, lihtne võrdub alati hea asjaga.
Minu jaoks alati odav ei võrdu kunagi hea asjaga. Mul on seal paar lauset toodud, mis asjad võivad odavad olla, aga odav ei ole kunagi hea. Odaval on mingisugune põhjus, kui te võtate mingid pakkumised Eesti turu pealt. Ja kui üks pakkumine on näiteks teistest tunduvalt odav, no miks ta võiks olla odav? On paar sellist reaalset põhjust, miks ta võiks olla. Tegija tuleb alles turule, täiesti lubatud, pole mingit probleemi. Tegija on teie sõber, issand jumal, loomulikult sõbrad teevad teile hea meelega erinevaid pakkumisi. Ja kolmas variant on tõesti mingi kampaania. Aga kui see ei ole kampaania raames, et on lihtsalt mingisugune pakkumine, mis on 2 korda odav, no mingi asi peab selle jamasti olema. Võtame fotograafide hinnad. Enamasti keskmine fotograafide hinnad on 600-st ülesse poole. Ja kui keegi teeb teil 150 või 200-ga, mina ei usu sellesse, et see on hea tulemus. Ma võin seda uskumist rääkida teile hästi palju, aga ma olen näinud ka tulemus. Ja see ei ole kunagi hea. Miks ta ei ole hea? Sellepärast, et sellest rahast ei jätku investeerimiseks oma seadmetesse. Mõelge natuke loogiliselt selle peale. Kui palju maksab üks kaamera? Kes teist on nagu hobifotograaf? Kes käib püsti? Kui palju maksab üks hea kaamera? 1000-ga, eks ole. Sa võtad ühe pulma ees 100 eurot või 150 eurot, no sa ei saa elu sees endale häid aparaate lubada. Ja siin mul tekib see hirm, et kui te võtate liiga odava pakkumise, lihtsalt see tulemus ei ole alati hea. Aga jätame selle kõrvale, sest hea ei ole alati kallis. Miks ma ütlen, et hea ei ole alati kallis? Ma toon teile järgi otsus näite. Enamasti, kui on ilutulestik, näiteks Rust teeb, nüüd täna õhtul on büromuusikal, jätame selle korraks kõrvale, ilutulestik. Ja kui ma kuulan kõrvalt, mida külalised arvavad, palju see ilutulestik maksab, mulle öeldakse aasta hindeid nagu 2000, 3000 ja 5000 eurot. Ja mina kõrval tean tegelikult seda, selle ilutulestiku hind on 900 eurot. Ma saan aru, 900 on ka võib-olla palju versus eelarve, aga ma räägin vahest, mis on arvamuse vahe ja mis on nagu päris hinna vahe. Ja enamasti, kui teie hakkate küsima pakkumisi, aeg-ajalt juhtub selline asi, et te kardate mingeid pakkumisi võtta, kuna te juba ette arvate ära, et see on kallis. Võtke pakkumine, siis otsustage. Väga paljud me toome selle ilutulestiku näite, mitte see, et seda ilutulestikku peaks igal pool kasutama. Ei! Paljud lükkavad selle kõrvale sellepärast, et see maksab mingi 3000 eurot. Ei maksa see 3000 eurot. See maksab 900. See on ka 3 korda odav põhimõtteliselt. Kõige tähtsam töövahend pulmade organiseerimisel, järjest ma ütlen, see on enamasti pruutidel, on pliiats ja paber. Kõik programmid, erinevad arvuti, mingi soft, ma pole saanud neid tööle normaalselt umbes viimased 15 aastat. Uski mind ka tulevikus veel ei saa. Mõned üksikud iPadi peal toimivad asjad, jah, juba annavad nagu mingisugust sellist abi, aga kõik ülejäänud ei. Uski mind, see ei aita. Pliiats ja paber. Kes teist on juba täitnud selliseid kladesid? Pruudid, tõstke käed püsti. Noh, tõstke. Ma tean. Te ei kujuta ette, kui lahe vaadata pulmapäeval, kui see pruut võtab selle klade välja, selline hästi koltunud, hästi igat pidi täis kirjutatud. Me oleme paar korda müünud selle oksjonil maha. See toimib väga hästi. Sest see meeldib kõigile. Seal on kõik asjad sees, mida iganes pulmade jaoks on vaja. Paber ja pliiats ja ainult. Ja viimane, kõige raskem asi muuseas teie pulmade puhul. Te peate mõlemad nõusega. Ükskõik millise muu sündmusega. Te võite teha nii, nagu tahate. Lapse sünnipäev, ema otsustab. Mehe sünnipäev, mees otsustab. Naise sünnipäev, naine otsustab. Ema isa sünnipäev, ema isa otsustab. Pulmade puhul. Te peate mõlemad nõus olema ja mitte mingil tingimusel olema nagu niimoodi, et pruut on teid kõik asjad ära ja teid, mis on pulmas enamasti niimoodi. Kõik on valitud pruudi poolt. Ei. Jagage üles seda ilusti kenasti ära. Kõige hullem või kõik kurvem asi, mida mina pulmades on aeg-ajalt on näinud tõesti on see, kui ma näen, et just peeglus on natukene tõsine seal taga ja siis ta teab, et pruut on kõik ära teinud, tal pole lubatud midagi teha. Mehed, tõesti nüüd ausalt käsi püsti, kui palju nagu teine pool nagu organiseerib ja teid kõrvale jätakse. Noh, ei julge, jah. Kes on esimene julgest, et käe püsti? Väga hea, sa tagant õrust üks esimest. Ei, aga vähemalt ausalt ütlesid, et seda suur tänu sulle. Et mõlemad peate igal juhul nõus olema, siin ei ole mitte mingit varianti, et üks pool ainult teeb. Vot, millest me räägime? Need on pikad teemad, selles mõttes, millest me võtan kõik läbi nii palju, kui võimalik on. Selle peale niikuinii me ütleme järjest läbi ja lühemad teemad.
kuigi sõrmused ja tehted, ütlen teile ühe asja. Täna mina teile ehetest ei räägi, täna räägib meile Goldtime ja Kristiina, kes on seal taga. Ega ta räägib teile kõiki, mis on nagu ehetest vaja teada, sest nemad tõesti teavad. Vot, aga hakkame eelarvest pihta. Esimene asi. Esimese eelarve, mis te teete, tehke esimesena ideaalne eelarve. Ärge mõelge selle peale, mis teil on arve peale. Ärge mõelge selle peale, palju teil raha. Tehke maksimaalne eelarve, pange kõik asjad kirja, mis te tahate. Miks ma seda niimoodi ütlen? Nimelt, kui te lõpuks peale selle ideaalse eelarve tegemist hakkate reaalset eelarvet tegema, siis enamasti te saate alati hindu madalamaks. Te saate paremad hinnad, te kauplete, te saate hindu paremaks ja te saate alati võtta sellest eelarvest midagi maha ja eelarve läheb järjest väiksemaks. Kui te teete selle järgi, et nii palju meil on raha ja nii palju me ainult kulutame, teate, mis juhtub 100% juhtudega? Eelarve hakkab kasvama. Kogu aeg kasvab. Teil on pandud ette, et te teete 3000 euro eest endale pulmad. See tuleb alati 4000 või 5000 või 6000. Kui te panete alguses paika maksimaalse eelarve, selle ideaalse eelarve, siis hakkab vaikselt nii-öelda väiksemalt. Te saate reaalselt hinnad, te saate reaalselt teada, palju mingid asjad maksavad. Lõppkokkuvõttes tuleb see niikuinii samamoodi, see reaalne eelarve, palju teil raha on. Aga tuju on palju parem ja uske mind, paljud noorpered, kes selle järgi on teinud, nad on öelnud, et see on palju parem lähenemine. Palju parem lähenemine. Te saate eelarve väiksemaks. Nüüd numbrid. Mis on need numbrid, mis nagu Eestis pulmapeo puhul võiks kasutada? Esimene on 70 eurot per inimene. See on pidutalus umbes 40 inimesega. Seal on kõik sees. Arvestage sellega. Alati näide Taagepera lossi kohta on 180 eurot per inimene. Kõik on sees Taagepera lossis 80 inimest. Mul rohkem eelarve kohta eriti palju öelda ei ole, sest eelarve on see, mis teil on endal taskus. Mina ei saa teile tegelikult ette öelda. Ma saan öelda need suhted, et kuidas te võite seda teha. Müügi inimesed, kes siin on, teavad alati sellist lauset, et ära saab alati võtta, aga juurde on alati väga keeruline panna. Ehk siis, kui te nagu enda eelarvet teete, siis ülevalt allapool on hästi mõnus, aga jällegi juurde panna sinna eelarves alati hästi keerulist. Raha, kui see eelarve ei ole kummist, teil ei ole võimalik seda kuskilt juurde võtta. See 70 eurot per inimene, selle me oleme arvutanud see aasta välja. Et see on umbes sinna kanti peakse minema. Ta võib ka kindlasti mingitel juhtudel olla natukene vähem, natukene rohkem. 180 eurot per inimene Taagepera lossis jällegi sama näide, see aasta ma võtsin numbrid uuesti lahti ja see peaks olema see reaalne number, mis tõesti siin kehtib. Jällegi, pisiasjad nii-öelda mõjuvad, kui te tahate tõesti saada endale mitte tavalist nagu bändi, süldibändi, tantsubändi, tahate Tanel Padarit, jah, see number läheb natuke suuremaks. Igal juhul. Tulge astuge sisse, te võite rahulikult sisse tulla, siin on meil kohti veel. Jumala eest, tulge sisse. Järgmine asi, millest ma räägin, kas eelarve kohta on küsimus. Te võite reaalselt küsida mingite kohtade kohta või mingite asjade kohta. Tahate teada midagi? Kes on just püsti? Ei tõusu. Ei ole küsimus, lähme järgmise asja juurde. Kuupäev. Väga lihtne lause. Mida suvisem kuupäev, seda varem peate alustama. Ma võin teid ette hoiata sellega, et kui te hakkate praegu helistama Eesti nii-öelda poppe peokohti läbi, siis väga tihti juhtub selline asi, et need kohad, mida te tahate, on juba broneeritud, umbes aasta tagasi. Enda puhul ma võin öelda seda, et mul on väga tihti võetakse minuga ühendust üle aasta enne pulmapäeva. Mul on praegu 4 pulma 2016 aastasse, mida muidugi eriti nagu ei oska nagu kirja midagi panna, 2016. Nii et arvestage sellega, mida suvisem kuupäev, seda varem peate hakata ja kindlasti te saate ka, teil võib vedada igal juhul. Te võite ka tunduvalt väiksema ajaga saada selle pulma organiseeritud, aga igal juhul see aasta, 1 aasta on see, millega te võiksite arvestada. See on samamoodi nagu bändid tahavad alustada oma üritusi varem, ütleb mina ka alati seda, et mida talvisem päev, seda lihtsam on asju organiseerida. Talvel võib ka väga hästi pulmi teha, kuigi Eesti on eriti talvel pulmi teha ei taha. Kes teist tahab teha talvel pulmad? Käsi püsti. Okei, noh. 10% inimestest võib olla. Kes suvel? Issand juhul, ma ei teadnudki seda. Esimest korda vaatasin. Arvestage hooaeg. Ja mitte hooaeg selles mõttes, et alla kevad, suvi, talv, sügis. Arvestage suve siseneid hooaeg. Näiteks, kui te tahate teha Viljandimaal suvel folgi aegu pulmi,
te võite ehmatada sellel teemal, et hinnad on nagu meeletult kallid. Sama asi tahate teha talvel Tartu maratoni aegu kuskil Otepääl pulmi. Sama asi. Te võite avastada, et ei ole võimalik kuskil nagu elamisi peo kohta saada ja hinnad on hästi kallid. Et arvestage ka sellisel juhul hooaja siseseid hooaegi, kevade suve siseseid hooaegi ja vaadake, kuidas see on. Te peate uurima seda natukene. Ega peokohad muutus ei ütle teile aega, et peokohad panevad teid kinni ja pärast ütlete, et hind on selline. Mitte kõik. Enamasti ei pea te muretsema sellepärast, et teile tähtis kuupäev satub näiteks nädala algusesse. Eestis on need pulmakombed ja pulmadesse tulemine ka firmade poolt hästi aktsepteeritud, mis tähendab seda, et sõltumata sellest, et teie pulmad on näiteks esmaspäev teisipäev, kõik külalised saavad kohale tulla. Enamus minu pulmadest, kus mina olen olnud, pole mitte mingit vahet olnud. Sa teed esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev, igal sellel päeval 90% külalistest jõuab igal juhul kohale. Ei pea muretsema sellepärast, et mis ma nüüd teen, et ma tahaks teha esmaspäeval pulmad, kas külalised tulevad? Jaa, tulevad. Teine päev on natukene keerulisem, aga igal juhul tuleb. See ei ole mingi probleem. Hindadest nendest kuupäevadest veel rääkida. Sama lause, et neljapäeviti, pühapäeviti, talvel, kevadel, sügisel võivad olla paremad hinnad, eriti just peokohtades. Tegijad enamasti head hinda nendel päevadel ei tee. Väga head tegijad. Ma kunagi küsin ühe väga hea fotograafi käest, et neljapäevane pulm, et äkki saab parema hinna Noorbarile. Mulle öeldi väga ausalt vastu, et kas ma siis teen kehvemini. Ei tee. Ja rohkem ma ei ole küsinud ühegi tegija käest nagu selles mõttes, et anname parem hind. Peokohad võivad teha sellepärast, et peokohtel on vaja, on tähtis see, et saaks seda peokohta kogu aeg lahti hoida. Isegi null kattega nad võivad rahulikult teha, mitte alati. Kerlit ei ole siin, ei ole, ma tänatud, eks ole. Aga aeg-ajalt on see võimalik. Kerli on Taagepera lossi perenaine, nii et selles mõttes mõtled, aga tõesti, esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev on võimalik saada tunduvalt parem hind just peokohtade mõttes. Ja see viimane lause, et ärge kartke teha pulmi nädala sees, kui see teie jaoks on väga tähtis. Ma kunagi ütlesin noorpaared, et see tähtis päev ei ole nüüd nii hirmuäratav, mida te ei pea, mis need imelikud kuupäevad on, et 07, 07, 07, 08, 08, 08. Ja unustasin ära, et minu enda pulmad on 05, 05, 05. Nii et aeg-ajalt ma astun isegi ämbrisse päris korralikult. Järgmine teema on külalistest. Ja küsimusi on kuupäevade kohta, jah. Eesti külalised on ajukääbikud. See ei ole muuseas minu lause, see on Pulma.ee foorumist võetud, kus üks noorpaar, ma arvan 5 või 6 aastat tagasi kirjutas ühe teema, kuidas tema ei suuda külalistel selliseks teha, et pulmapäeval võiks tulla nagu õigel ajal kohale ja palun andke teada, et te tulete kohale. Enamasti juhtub selline asi, muuseas, kuna me oleme kõik ka külalised ja ka mina olen külaline, siis ma tean täpselt seda kogemust. Mulle tuleb pulmakutse, mis iganes kutse. Ma loen ta läbi, kuupäev, panen kutse peale. Kellaaeg, kuhu vaja minna, need on miks hirmuäratavad asjad, mida nagu pärast vaatan, siis ma unustan. RSVP-d niikuinii ma ei ütle, eks ole. 50% inimestest ei ütle teile, et nad tulevad teie pulma. Te peate ise nad läbi helistama. Uske mind see, kui keegi ütleb, et see on suurem number, siis väga hea, aga tegelikult on see 50% kanti. Nad ei helista teile, et nad ütlevad, et tulevad pulma. Te peate hästi palju seda tööd ise tegema. Vähemalt 2-4 paari, kui mitte rohkem, jäävad hiljaks teie laulatusele. See on täiesti tavaline taks. Ma tean, et see tundub nagu hirmu, et issand jumal, minu sõbrad küll nii ei tee. Trust me, teevad. See on täiesti hirmu äratad ja kujutage ette, et kirikus ilusa pulma kiriku uksed on natukene, kuidas on õlitamata. Siis ma saate aru, eks ole. Mingi ilusama koha peal teeb müts. Kui mina olen, ma tean, et väga paljud pulmas, kes on pulmas, nad on ukse taga, mina olen meelega ukse taga just sellepärast öelda Norbert külalistele, kes on hiljaks. See lihtsalt segab niimoodi ära, kui see on võimalik. Arvestage sellega. Helistage nad üle, paluge neil tulla õigel ajal. Veel parem, mida väga paljud noorparid praegu teevad, mida me soovitame päris paljude pulmadega. Palun pange vale kellaaeg kutse peale. Pool tundi varem. Siis jõuavad kõik täpselt õigeks ajaks kohale. See ei ole nali, see on täiesti tõsine asi. Pool tundi varem kellaaeg. Küll pulmaeesad, kes iganes see koha peal on, organiseerib sulle ära, et jah, et tore on küll, et te olete 16 olid kohal, tegelikult ikka pihta 17.00. Ja nad on kõik täpselt kohal.
see üks väga tähtis teie jaoks inimene saadab teile SMS-i, veel hullem. See on tegelikult mul vanast ajast kirjutatud, kui Facebooki veel ei olnud, et saadab teile Facebooki sõnumi. Kahjuks ei saa tulla. Tahad samal päeval kui pulmadel. Varem ei jõua kahjuks öelda. Ehk siis, kui Mägi ei tule Muhamedi juurde, läheb Muhamed Mäe juurde, palun helistage nad läbi. Kui RSVP päev kuts kukub, siis helistage nad kõik läbi. Veel parem, kui te olete andnud selle ülesande ühele sõbrannele või sõbrale, kes tegeleb sellega ja hakkab helistama need inimesi läbi. Veel üks tähtis asi külaliste puhul on see, et selle peo, mis teil on, kui te mõtlete, kes te kutsute pulmadesse külalisi, peo teevad külalised, mitte ansambel, mitte peokoht ja mitte ka pulmaisa. Ärge kunagi mõelge selle peale, et kui teil on hästi tagasihoidlikud külalised, siis pulmaisa tuleb ja paneb nüüd rahva nii-öelda tantsima ja elama ja tegema kõik neid asju. Tagasihoidlik inimene ei tee mitte midagi, ta tunneb ebamugavalt ennast. Ei ole mõtet sellele loota. Te peate ka väga täpselt valima selle, keda te kutsute pulma. Üks noorvar ütles mulle kunagi, et enne kui nad hakkasid pulmakutseid või pulmakülaliste nimekirja valmis tegema, nad tegid ühe asja. Nad otsustasid enne üldse, kui nad inimeste peale üldse mõtlema hakkasid. Nad otsustasid ära, et see viimane sugulusside on siis, mis see oli? Onu või midagi taolist, eks ole. Ja vaat siis hakkasid kirja panema neid inimesi. Ja sõprade puhul kirjusid ka sinna, et ma tunnen neid 5 aastat. No midagi taolist. Ja siis panid nimekirja kirja, et nad ei hakkaks suvaliselt nimesid panema. Ja täpselt selle järgi ja kõik need inimesed, kes tulid, olid tõesti selle viimase aja head sõbrad ja neil tõesti läks väga hästi. Kuidas teie teete, ega mul alati ei ole võimalik teile ette öelda seda, mis see õige variant on, nagu uski mind. Teie sõbrad teevad peo. Ma olen siin samas lossis näinud inimesi pulmas, teie pulmas, kes on meelega kuskil nurga taga ja mossitavad. Mitte see, et pulmas on nagu tegi mingit tegevusest, ma tean, et ma ei tee neid tegevusi sellisel kujul. Nad mossitavad, ma ei tea, mis iganes põhjus pandi valesse kohta istuma, tuba ei meeldi, no mida iganes. Te peate mõtlema väga täpselt, kelle te kutsute endale pulma, et teie tuju ära ei rikutakse. See on ainukene tähtis asi. Nüüd, see, kes te õhtut juhib või see, kes teie õhtut kontrollib, andke talle õigus külalisi korrale kutsuda. Selles mõttes, et reaalselt öelge pulmasele, et sul on õigus minna külaliste juurde ja öelda talle, et öelda neile, et olen nüüd kena, et näiteks, või keegi olete rohkem joomad, juhtudeks. Et mine palun nüüd tuppa magama. See on täiesti lubatud, eks ole. Enamasti juhtub sellega siis see, et mees vihastab pulmaisa peale, esimene asi, siis ta läheb kuudile kaevama, teine asi, kolmas asi tuleb kaelustab, me ütleb, see on ikka nii kõva mees, nii hea, et sa nii ütlesid, kõik hakkab otsast peale. Ja mingi mõnt läheb ta magama. See on igal juhul nagu tähtis, te peate andma pulmaisele õhtujuhile, kontrollijale, järelevalvajale õiguse külalistele öelda. Enamasti head pulmaised või õhtujuhid ja kontrollid ja järelevalvajad tulevad küsima seda õigust teie käest. Kas ma võin külalistele öelda? Täiesti ausalt.